Crónicas sutiyuq iskay kaq libro. Punta kaq capítulo. Yachayta Salomón mañakusqanmanta. Rey Davidpa churin Salomonmi takyachisqa karqa gobiernonpi. Yupaychasqan Tayta Dios payta yanapaspanmi ancha riqsisqata rurarurqa. Salomonmi lliw Israel nacionpi huñururqa 1000 soldado kamachiqkunata, 100 soldado kamachiqkunata, hinaspa juezkunata. Huñururqataqmi llapallan autoridadkunatawan ayllukunapa llapallan jefenkunatapas. Salomonmi rirqa llapallan huñunasqa runakunapiwan Gabaón llaqta lawpi moqoman. Chaypim karqa Diosman asuykuna karpa. Chay karpatam chunniqpi rurachirqa Tayta Diospa serviqnin Moisés. Ichaqa Davidmi Kiriat Jearim llaqtamanta Diospa baulninta apamurqa kikinpa alistasqan lugarman. Chaytaqa apamurqa Jerusalén llaqtapi huk karpata armasqanraykum. Gabaón llaqta lawpitaqmi kachkarqa broncemanta altarpas Tayta Diospa yachanan karpapa ñawpaqninpi. Chay altartam rurarqa Uripa churin utaq Urpa willkan Bezaliel. Chaymanmi Salomonwan llapallan huñunasqa runakuna rirqa Diosta tapukamunankupaq. Tayta Diospa qayllanpi broncemanta altarmanmi Salomón seqarurqa. Chay altarqa karqa Diosman asuykuna karpapa ñawpaqninpim. Chay altarpim 1000 animalkunata wañuchispa lliwta kañarqa. Chay tuta Salomonman Dios rikuriykuspanmi nirqa: Mañakuway ima munasqaykita, ñuqam qusqayki, nispa. Chaymi Salomonñataq nirqa: Qanmi taytay Davidta ancha-anchata kuyapayaspayki, ñuqatapas reypaq churaykuwanki taytaypa rantinpi. Dios Taytallay, kunanyá cumplikuchun taytay Davidman prometesqayki. Qanmi churawarqanki kay pachapi polvo hina achka-achkallaña runakunapa reynin kanaypaq. Kunanyá quway yuyaytawan yachayta kay runakunata gobiernanaypaq. Pitaq gobiernanman kay achkallaña runaykikunataqa? Nispa. Hinaptinmi Diosñataq nirqa: Kaytaqa allintam piensarqanki. Qamqa manam mañakuchkanki apuyaytachu, nitaq quri-qullqitachu, nitaq riqsisqa kaytachu, nitaq enemigoykikuna wañunantachu, nitaq unay kawsakuytachu. Qamqa runaykunata gobiernanaykipaqmi mañakuwachkanki yuyaytawan yachayta. Paykunapa reynin kanaykipaqmá churarqayki. Chayraykum yuyaytawan yachayta qusqayki. Qusqaykitaqmi apuyaytawan quri-qullqitapas, chaynataq riqsisqa kaytapas. Manam qam hinaqa karqachu mayqan reypas, manataqmi kanqachu huk reypas, nispa. Gabaón llaqta law moqomantam utaq Diosman asuykuna karpamantam Salomón kutimurqa Jerusalén llaqtaman, hinaspam gobiernarqa Israel nacionpi. Rey Salomonpa rantisqankunamanta. Rey Salomonmi huñurachirqa carretakunatawan caballopi sillakuqkunata. Kapurqam 1400 carretankuna, hinaspa 12000 sillakuqkuna. Paykunatam carretakunapa kasqan llaqtakunaman churachirqa. Churachirqataqmi Jerusalén llaqtapi reywan kanankupaqpas. Reymi Jerusalén llaqtapi huñurachirqa quri-qullqita rumita hinaña. Cedro sachakunañataqmi karqa waqtakunapi wiñaq purun higo sachakuna hinaña. Mizraim lawmantawan Cilicia lawmantam apamuqku Salomonpaq caballokunata. Reypaq rantimuqkunamá chay lawkunamanta rantimuqku. Mizraim lawmantam sapa carretata rantimuqku yaqa 7 kilo qullqiwan, caballotañataq yaqa 2 kilo qullqiwan. Paykunañataqmi rantikuqku Het casta runakunapa reyninkunaman hinaspa Aram nacionniyuq reykunaman. Iskay kaq capítulo. Rey Hiramwan Salomon contrato rurasqanmanta. Rey Salomonmi piensarqa Tayta Diospaq templo rurayta. Piensarurqataqmi gobiernananpaq palacio ruraytapas. Chaypaqmi Salomón akllaykurqa imapas apaq 70,000 runakunata, hinaspa rumita labramuq 80,000 runakunata. Akllarqataqmi llamkaqkunapa 3600 capatasninkunatapas. Tiro llaqtapa reynin Hiramwan Salomón kachaspanmi nichimurqa: Ñuqawanyá ruray taytay Davidwan imam rurasqaykita. Paymanmi apachimurqanki cedrokunata yachanan palaciota rurakunanpaq. Ñuqam rurasaq yupaychasqay Tayta Diospaq templota, paypa qayllanpi miski asnaq inciensota kañanaypaq. Chaypim sapa kutilla churasaq patanasqa Diospa tantantapas. Chaypitaqmi sapa tempranon hinaspa sapa tarden animalkunatapas wañuchispay lliwta kañapusaq. Chaynallatam rurasaq samana punchawkunapipas, musuq killakunapipas, chaynataq yupaychasqayku Tayta Diospa fiestankunapipas. Chaykunaqa wiña-wiñaypaqmi rurasqa kanan Israel nacionpi. Templo rurasqayqa kanqa hatunsum. Chaynaqa kanqa Diosniykuqa llapallan dioskunamantapas hatu-hatunsu kasqanrayku. Aswanqa pitaq atinman paypaq templo rurapuyta? Cielokunapipas nitaq cielokunapa hanayninpipas manam payqa kamanmanchu. Pitaq ñuqaqa kani templonta rurapunaypaq, chaynapi paypa qayllanpi inciensollataña kañanaypaqpas? Kachamuwayá imakunapas tallay yachaq runata, chaynapi qorimanta, qollqemanta, broncemanta, fierromanta, puka qaytumanta, grosella qaytumanta, hinaspa azul qaytumanta rurananpaq. Paymi llamkanqa Judá lawpi yachaq maestrokunawan, hinaspa Jerusalén llaqtapi maestrokunawan. Paykunatam taytay David contratarqa. Líbano montemantayá apachimuway cedro qirukunata, cipres qirukunata, hinaspa sándalo sutiyuq qirukunata. Ñuqaqa yachanim serviqnikikuna Líbano montepi chay qirukuna kuchuy yachasqankuta. Chaynaqa serviqniykunam qampa serviqnikikunata yanapanqaku. Achka qirukunatayá huñumuchunku. Templo rurasqayqa kanqa suma-sumaq hatun templom. Qiru kuchumuq hinaspa labraq serviqnikikunapaqmi qusaq 4400 tonelada kutasqa trigota, 4400 tonelada cebadata, 440,000 litro vinota, hinaspa hina chayna aceiteta. Hinaptinmi Tiro llaqtapa reynin Hiram cartarqa Salomonman kaynata: Tayta Diosmi kuyarqa runankunata, hinaspam churasurqanki paykunapa reynin kanaykipaq. Kay pachapas chaynataq cielokunapas unanchaq Israelpa yupaychasqan Tayta Diosqa alabasqayá kachun. Paymi rey Davidman quykurqa yachaysapa allin piensaq churinta. Chaymi qam ruranki Tayta Diospa templontawan gobiernanaykipaq palaciota. Ñuqam kachamuyki yuyaysapa allin yachayniyuq Hiram Abi sutiyuq maestrota. Payqa Dan ayllumanta kaq warmipa wawanmi, hinaspa Tiro llaqtayuq runapa churinmi. Payqa yachanmi qorimanta, qollqemanta, broncemanta, fierromanta, rumimanta, hinaspa tablamanta tukuy ima rurayta. Yachantaqmi grosella qaytumanta, morado qaytumanta, lino qaytumanta, hinaspa puka qaytumanta tukuy ima ruraytapas. Yachantaqmi tukuy ima tallaytapas, hinaspa llapa dibujukuna ruraytapas. Paymi llamkanqa maestroykikunawan, hinaspa taytayki Davidpa contratasqan maestrokunawan. Chaynaqa kunanyá kay serviqnikikunaman apachimuwayku trigotawan cebadata, chaynataq aceitetawan vino prometiwasqaykitapas. Hinaptinqa necesitasqayki qirukunatam kuchumusaqku Líbano montemanta. Hinaspam Jope llaqtakama balsakunapi lamar qochanta aparamuptinku, chaymanta apankichik Jerusalén llaqtaman, nispa. Salomonmi yupachirqa Israel nacionpi llapallan forastero runakunata. Payqa yupachirqa taytan Davidpa yupachisqanmanta qepatañam. Yuparachiptinmi karqa 553,600 runakuna. Paykunamantam akllarqa imapas apaq 70,000 runakunata. Akllarqataqmi rumita urqupi labramuq 80,000 runakunatapas. Chaynataq llamkaqkunapa 3,600 capatasninkunatapas. Kimsa kaq capítulo. Templota Salomón rurachisqanmanta. Salomonmi Tayta Diospa templon rurachiyta qallaykurqa Jerusalén llaqtapi kaq Moria sutiyuq muqupi. Chay sitiopim Tayta Dios rikuriykurqa taytan Davidman. Chay sitiotam David alistarqa Tayta Diospa templon rurachinanpaq. Chay sitioqa karqa Jebus casta Ornan sutiyuq runapa eranmi. Tawa watamanña rey Salomón gobiernachkaspanmi chay templo ruraytaqa qallaykachirqa iskay kaq killapa iskay kaq punchawninpi. Kaynatam Salomón cimientachirqa Diospa templonta. Templopa largonmi karqa 27 metro, anchonñataqmi karqa 9 metro. Templopa corredorninpa largonñataqmi karqa 9 metro, templopa anchonwan igual. Altonpas karqa 9 metrotaqmi. Chay corredorpa ukuntam qaracharqa qori puruwan. Hatunnin cuartopa perqantañataqmi tableachirqa cipres tablakunawan, hinaspam qaracharqa qori puruwan. Chaypa hawanpiñataqmi tallachirqa palmerakunatawan cadenakunata. Templotam adornachirqa alhaja rumikunawan. Chaypi servikuq qoriqa karqa Parvaim lawmanta kaqmi. Qoriwanmi qaracharqa templopa ukunta, vigankunata, punkunpa marconkunata, perqankunata, hinaspa punkunkunata. Perqankunapipas tallachirqataqmi querubin sutiyuq angelkunata. Rurachirqataqmi chuyay-chuyay sutiyuq cuartotapas. Chaytaqa rurachirqa templopa anchon hina 9 metro largoyuqtam. Hina 9 metrollataqmi karqa chay cuartopa anchonpas. Chay cuartotam qaracharqa qori puruwan. Chay qorim karqa yaqa 20 tonelada. Sapa clavopa llasayninmi karqa parte kilo tumpa masnin. Qoriwanmi qaracharqa altosninpi cuartokunatapas. Rurachirqataqmi chuyay-chuyay sutiyuq cuartopi kananpaq querubin sutiyuq iskay angelkunatapas. Kullumanta tallarachispanmi qaracharqa qoriwan. Iskaynin querubinkunapa rapranpa largonmi karqa 9 metro. Huknin rapranpa largonmi karqa 2 metro cuarton. Chaymi hayparqa templopa perqankama. Huknin rapranpa largonpas 2 metro cuarton kaspanmi tupanakurqa huknin querubinpa rapranwan. Hina 2 metro cuartontaqmi karqa huknin querubinpa rapranpas. Chaymi hayparqa templopa perqankama. Chaynataqmi huknin rapranpa largonpas karqa 2 metro cuartonta. Chaymi tupanakurqa huknin querubinpa rapranwan. Chay querubinkunapa kicharayaq rapranmi karqa 9 metro. Chaykunam sayaspa qawarqaku hatun cuarto lawman. Telatapas rurarqataqmi morado qaytumanta, grosella qaytumanta, guindo qaytumanta, hinaspa fino linomanta. Chay telapa hawanpim rurachirqa kuruyuq querubin sutiyuq angelkunata. Iskay pilarkuna rurachisqanmanta. Templopa ñawpaqninpim Salomón rurachirqa iskay pilarkunata yaqa 16 metro altoyuqtakama. Chaykunapa puntanpim karqa 2 metro cuarton sayayniyuq adornokuna. Chuyay-chuyay sutiyuq cuartopipas rurachirqataqmi cadenakunata. Chaykunatam churarqa pilarpa adornonkunapa hawanman. Rurachirqataqmi 100 granadakunatapas, hinaspam chaykunata churarqa cadenakunapa hawanman. Chay pilarkunatam churarqa templopa punkunman. Huknintam churarqa chay punkupa alliqnin lawman, huknintañataq ichuqnin lawman. Alliq lawpi kaqtam suticharqa Jaquín nispa. Ichuqnin lawpi kaqtañataqmi suticharqa Boaz nispa. Tawa kaq capítulo. Templopa llapa imankunamanta. Salomonmi altarta rurachirqa broncemanta, 9 metro largoyuqta, 9 metro anchoyuqta, hinaspa 4 metro parten altoyuqta. Fundichirqataqmi broncemanta hatun ruyru estanquetapas. Huknin patanmanta huknin patankamam karqa 4 metro parten. Sayayninñataqmi karqa 2 metro cuarton. Muyuriqninñataqmi karqa 13 metro parten cordel sayayniyuq. Chay estanquepa uraylaw muyuriqninpiñataqmi karqa iskay seqe bueyskuna. 10 bueyskunam karqa sapa 45 centimetropi. Chaykunam fundisqa karqa estanquewan huk piezalla. Chay estanquem tiyarqa broncemanta fundisqa 12 bueyskunapa hawanpi. Kimsa bueyskunam qawarqa norte lawman, kimsa bueyskunañataq intipa seqaykunan lawman, kimsa bueyskunañataqmi qawarqa sur lawman, kimsa bueyskunañataq intipa qespimunan lawman. Bueyskunapa ankanmi uku lawpi karqa. Chay estanquepa raktanmi karqa 8 centímetros, patanñataqmi amanqay wayta panchiqman rikchakurqa. Chay estanquemanmi huntaq 66,000 litro yaku. Rurachirqataqmi 10 lavatoriokunatapas. Chaykunatam churarqa pichqata alliq lawninman, wakin pichqatañataq ichuq lawninman. Chaypim mayllaqku kañanankupaq nakasqanku animalkunatawan nakanapaq kaqkunata. Estanquem ichaqa karqa sacerdotekunapa mayllakunanpaq. Rurachirqataqmi Diospa kamachisqanman hina qorimanta 10 candelerokunatapas. Chaykunatam churarqa temploman. Pichqatam churarqa alliq lawninman, wakin pichqatañataq ichuq lawninman. Rurachirqataqmi 10 mesakunatapas. Chaykunatam churachirqa temploman. Pichqatam churachirqa alliq lawninman, wakin pichqatañataq ichuq lawninman. Rurachirqataqmi qorimanta tazonkunatapas. Sacerdotekunapaqpas rurachirqam huk patiota. Rurachirqataqmi hawapi huk hatun patiotapas punkuyuqtakama. Chaypa punkunkunatam qaracharqa broncewan. Estanquetam churachirqa templopa alliq lawninman otaq intipa qespimunan sur lawman. Rurachirqataqmi mankakunatapas, palakunatapas, chaynataq tazonkunatapas. Hirammi tukuy chay obrakunata Salomonpa kamachisqanman hina tukurqa Diospa templonpaq. Paymá fundirqa iskaynin pilarkunata, pilarkunapa puntanpi pelota kaqlla iskay adornokunata. Chay pelota kaqlla adorno tapaq iskaynin mallakunata. Chay iskaynin mallakunapaqpas rurachirqataqmi 400 granadakunata. Iskay siqi granadakunam karqa sapa mallapaq. Chay mallakunaqa karqa pilarkunapa puntanpi kaq pelota kaqlla adornokunata tapananpaqmi. Fundirqataqmi 10 carretakunatapas, carretakunapi churasqa 10 lavatoriokunatapas, estanquetapas, estanquepa tiyanan bueyeskunatapas, mankakunatapas, palakunatapas, chaynataq tazonkunatapas. Hirammi rey Salomonpaq tukuy chaykunata rurarqa llipipipiq broncemanta. Chaykunatam rurarqa Tayta Diospa templonpaq. Chaykunataqa reymi Jordan mayupa patanpi fundichirqa llinka mitu allpapa kasqanpi. Chay sitioqa kachkan Sucot llaqtamanta Zaretan llaqtaman rinapim. Salomonmi broncemanta llapa ima rurachisqanta manaña pisarqachu nana-nanaq hinaspa manaña pisay atina kasqanrayku. Salomonqa rurachirqataqmi Diospa templonpi kaq tukuy imakunatapas. Chaykunam karqa qorimanta altarwan qorimanta mesakuna. Chay mesakunaqa karqa Diospa tantankuna churanapaqmi. Rurachirqataqmi qori purumanta candelerokunatapas mecherontintakama. Chaykunatam churachirqa chuya sutiyuq cuartopi chaynapi Diospa kamachisqanpi hina ratachisqa kananpaq. Qori purumantam rurachirqa waytakunatapas, mecherokunatapas, tenazakunatapas, mecha kaptanapaq tijeraskunatapas, tazonkunatapas, wisllakunatapas, chaynataq incienso quntichina kaqkunatapas. Qorimantataqmi rurachirqa chuyay-chuyay sutiyuq cuartopa, chaynataq chuya sutiyuq cuartopa punkunkunatapas, hinaspa templopa hawalaw punkunkunatapas. 5 kaq capítulo. Chaynatam rey Salomón Tayta Diospa templonpaq obrakuna rurasqanta tukurachirqa, hinaspam taytan Davidpa sapaqchasqan qori-qollqe llapa serviciokunata churarqa Tayta Diospa templonpi kaq tukuy ima waqaychana cuartokunaman. Diospa baulninta temploman Salomón apachisqanmanta. Salomonmi Jerusalén llaqtapi huñurachirqa Israel casta autoridadkunata, ayllukunapa kamachiqninkunata, hinaspa Israel familiakunapi ancha riqsisqa runakunata. Paykunataqa huñurachirqa Davidpa llaqtan sutiyuq barriomanta, Tayta Diospa contrato baulninta apamunankupaqmi. Chay barriopa huknin sutinmi karqa Sión. Rey Salomonmi Israel casta llapallan runakunawan huñunakurqa watapa 7 kaq killanpi. Paykunaqa huñunakurqa hatun fiestata ruranankupaqmi. Israel castamanta llapallan ancianokuna hamuruptinmi, Leví castakuna baulta huqarispa aparqaku. Aparqakutaqmi Diosman asuykuna carpatapas, carpapi Diosllapaqña sapaqchasqa llapallan serviciokunatapas. Chaykunataqa sacerdotekunawan Leví casta runakunam aparqaku. Rey Salomonmi Israel castamanta llapallan huñunasqa runakunawan asuykurqa baulpa ñawpaqninman. Hinaspam ovejakunatawan bueyeskunata Tayta Diospaq wañuchirqaku. Chaykunaqa karqa manaña yupay atinam. Sacerdotekunam Tayta Diospa contrato baulninta churaykurqaku maypim kanan templopa ukulawnin kaq chuyay-chuyay sutiyuq cuartoman. Chay churananku sitioqa karqa querubin sutiyuq angelkunapa rapranpa ukunpim. Querubinkunapa raprankuna baulpa hawanman kicharisqa kaptinmi chay querubinkunaqa taparqa baultawan chay baul hombrunanku varillakunata. Baulta hombrunanku varillakunam allin larguyuq karqa. Chaymi hawa law cuartomanraq rikukurqa. Chay cuartoqariki chuya sutiyuq cuartom, ichaqa templopa hawa lawninmantaqa manam rikukurqachu. Chaynam kachkan kay libro qellqasqa kasqan punchawkama. Baulpa ukunpiqa karqa iskay labrasqa tabla rumikunallam. Chay tabla rumikunataqa Horeb orqo lawpi kachkaptinkuraqmi Moisés churarqa. Chay tabla rumikunapi qellqaspam Tayta Dios contratota rurarqa Israelpa mirayninkunawan Egipto nacionmanta lluqsimuchkaptinku. Sacerdotekunam Diospa templonmanta lluqsiramurqaku. Chaypi kaq sacerdotekunaqa mayqan turnunku kaptinpas llapallankum chuyanchasqaña karqaku. Llapallan takiq Leví casta runakunamantañataqmi Asafwan Heman hinaspa Jedutun llapallan churinkunapiwan chaynataq wawqinkunapiwan fino linowan pachasqakama tocarqaku platillokunata, taksapas hatunpas arpakunata. Paykunaqa tocarqaku intipa qespimunan law altarpa waqtanpim. 120 sacerdotekunapas paykunawantaqmi tocarqa cornetillakunata. Cornetillakunata tocaptinkum llapallanku takispa huk vozlla Tayta Diosta alabarqaku, hinaspa graciasta qurqaku. Cornetillakunata, platillokunata, hinaspa huk rikchaq tocanakunata tocaspankum, hinaspa takispankum Tayta Diosta alabarqaku kaynata. Allin kasqanraykuyá Tayta Diosta alabaychik. Wiñaypaq kuyapayakuq kasqanraykuyá Tayta Diosta alabaychik. Hinaptinmi Tayta Diospa templonman puyu huntaykamurqa. Chay puyu otaq Tayta Diospa kanchariynin temploman huntarusqanraykumá sacerdotekuna mana atirqakuchu santuariopi imam rurananku rurayta. 6 kaq capítulo. Templota Salomón dedicasqanmanta. Salomonmi nirqa: Dios Taytalláy, qanmi nirqanki, tutayay puyu ukupim yachasaq nispa. Ichaqa rurachipurqaykim suma-sumaq templota chaypi wiñaypaq yachanaykipaq, nispa. Rey muyuriykuspanmi Israel casta llapa huñunasqa runakuna sayachkaptin, paykunapaq Diospa bendicionninta mañakurqa. Alabasqayá kachun Israelpa yupaychasqan Tayta Diosqa. Taytay Davidman prometisqantam payqa atiyninwan cumplirun. Paymá kaynata nirqa: Runaykunata Egipto nacionmanta hurqumusqaymantapunim mana akllarqanichu Israel ayllukunapa mayqan llaqtantapas, chaypi sutiy riqsisqa kananpaq templota rurachinaypaq. Manataqmi huk runatachu akllarqani Israel casta runaykunapa jefenpaqpas. Aswanqa Jerusalén llaqtatam akllarqani chaypi sutiy riqsisqa kananpaq. Davidtañataqmi akllarqani Israel runaykunata gobiernananpaq, nispa. Taytay Davidmi tukuy sunqunwan munarqa Israelpa yupaychasqan Tayta Diospaq huk templo rurayta. Ichaqa Tayta Diosmi taytay Davidta nirqa: Tukuy sunquykiwan huk templo rurapuway munasqaykiqa allinmi. Ichaqa manam qamchu chay templotaqa rurapuwanki. Qampa churikim chay templotaqa rurapuwanqa, nispa. Tayta Diosmi prometikusqanta cumplirqa. Ñuqam taytay Davidpa rantinpi Israel nacionpi gobiernachkani Tayta Diospa nisqanpi hina. Israelpa yupaychasqan Tayta Diospaqmi templota rurachini. Israelpa mirayninkunawan Tayta Diospa contrato baulnintapas chaymanmi churarqani, nispa. Tayta Diospa altarninpa ñawpaqninpi rey Salomón sayaykuspanmi Israel casta llapallan huñunasqa runakunapa qayllanpi makinkunata huqarirqa. Salomonmi rurachirqaña broncemanta patakta. Chaypa largonmi karqa 2 metro cuarto. Hina chaynallam karqa anchonpas. Altonñataqmi karqa 1 metro 35 centímetro. Chaytam churaykurqa patiopa chawpinman. Hinaspam hawanman seqaruspa qunqurakuykurqa huñunasqa Israel casta llapallan runakunapa qayllanpi. Chaypimá makinkunata altoman huqarispa nirqa: Israelpa yupaychasqan Tayta Dios, qamhina Diosqa manam kanchu hanaq pachapipas nitaq kay pachapipas. Qamqariki tukuy sunquwan kawsaq siervoykikunata favorecispa contratuyki cumpliqmi kanki. Serviqniki taytay Davidman prometesqaykitam cumplirqanki. Kunan punchawkunapi pasasqanman hinamá rimasqaykitaqa imam rurasqaykiwan cumplirqanki. Chaynaqa Israelpa yupaychasqan Tayta Dios, kunanyá cumpliy serviqniki taytay Davidman prometesqaykita. Qanmi payta nirqanki: Ñuqapa ñawpaqniypiqa mana tukuytam qampa miraynikimanta Israel nacionpi gobiernaq qhari kanqa. Ichaqa churikikunaqa munasqayman hinayá kawsachun. Yachachikuyniykunata cumplispa kawsasqaykiman hinayá paykunapas kawsachunku, nispa. Israelpa yupaychasqan Tayta Dios, kunanyá serviqniki taytay Davidman nisqaykiqa cumplikuchun. Ichaqa taytay, cheqaptachu qamqa runakunawan kay pachapi yachawaq? Cielokunapipas nitaq cielokunapa hanayninpipas manam qamqa kamawaqchu. Chaynaqa imaynataq kay templo rurasqaypiqa yachawaq? Chaywanpas yupaychasqay Dios Taytallay, kay serviqnikipa mañakusqaytayá uyariykullaway. Ñawpaqnikipi qayakusqaytayá kunanpuni uyariykullaway. Tuta punchawyá qaway kay templota. Kay sitiomantam nirqanki, sutiymi chaypi riqsisqa kanqa nispa. Chaynaqa kay sitioman qawarimuspayá uyariykullaway kay serviqnikipa mañakusqayta. Kay serviqnikipas chaynataq Israel casta runaykikunapas kay sitio lawman qawarimuspa ruegakuptinkumá uyariykullawankiku. Hanaq pacha yachasqaykimanta uyariykamuspamá pampachaykullawankiku. Sichu pipas runamasinpa contranpi huchallikuruptin, chay runata kay templopi kaq altarnikipa ñawpaqninpi jurachiptinkuqa, qanmi hanaq pachamanta uyariykamunki. Hinaspam serviqnikikunata juzganki. Mana allin ruraqtapas castigaspaykim pagapunki mana allin rurasqanman hina. Mana huchayuqtam ichaqa mana huchayuqta hina chaskispayki allin rurasqanman hina pagapunki. Sichu Israel casta runaykikuna enemigonkunawan vencerachikurqaku qampa contraykipi huchallikurusqankurayku, ichaqa qanman kasqallan kutirikamuspa qamta alabaspa, hinaspa mañakuspa kay templo lawman qawamuspa ruegakusuptikiqa, qanmi hanaq pachamanta uyariykamunki. Israel casta runaykikunapa huchantam pampachaykunki, hinaspam kutichimunki paykunaman hinaspa abueloykuman qusqayki allpaman. Sichu qampa contraykipi paykuna huchallikurusqankurayku mana para kanmanchu, ichaqa humillachisqaykirayku kay sitioman qawarimuspa sutikita alabaptinkuqa hinaspa huchankumanta wanakuptinkuqa, qanmi hanaq pachamanta uyarimunki, hinaspam serviqniki Israel casta runaykikunapa huchankunata pampachaykunki. Munasqaykiman hina kawsanankupaq yachachispaykim parata kacharimunki runaykikunaman herencia qusqayki allpaman. Sichu nacionpi yarqaypas, peste unquypas karuptinqa, utaq kawsaykunapas chakiptinqa, utaq ismuptinqa, utaq hatunpas taksapas aqarway urukuna karuptinqa, utaq nacionniykutapas enemigo atacananpaq muyuruptinqa, utaq huk rikchaq unquykunapas karuptinqa, sunqunpi llakikuspa mayqin runapas, utaq Israel casta runapas kay templo lawman makinkunata huqarimuspa mañakuptinqa, utaq ruegakuptinqa, hanaq pacha yachasqaykimantayá uyariykamuy. Paykunataqa pampachaykuspayá, sapakamaman pagapuy kawsasqankuman hina, hinaspa sunqunku riqsisqaykiman hina. Qamllamriki llapa runakunapa sunquntaqa riqsinki. Chaynapim paykunaqa respetasunki hinaspam kasusunki, abueloykuman qusqayki allpapi kawsananku punchawkama. Forastero runakunapas, mana Israel casta runaykikuna kachkaspam qamrayku karu llaqtakunamantaraq hamunqaku, hatun sutikirayku hinaspa hatun atiynikiwan castigasqa rurasqaykirayku. Chaykunarayku hamuspa kay temployki lawman mañakamuptinkum hanaq pacha yachasqaykimanta uyariykamunki. Chay forastero runapa mañakususqaykiman hinamá ruraykunki. Chayna kaptinqa kay pachapi llapallan runakunapas sutikitam riqsinqaku. Paykunapas Israel casta runaykikuna hina respetasuspaykim kay rurachisqay temploqa sutikiwan sutichasqa kasqanta yachanqaku. Sichu runaykikuna rinman guerraman enemigonkupa contranpi qampa kachasqayki ñanninta, hinaspa qam Tayta Diosta mañakusunkiman akllasqayki kay llaqtaman qawarimuspanku, otaq qampaq rurachisqay temploman qawarimuspanku, hinaptinqa qanmi hanaq pachamanta uyarimunki mañakususqaykita, hinaspam vencechinki. Mana huchallikuq runaqa manam kanchu. Sichu qampa contraykipi huchallikurusqankurayku, piñakuruspa enemigonkuman quykuwaq, chaynapi karumanpas utaq hichpamanpas preso apasqa kanankupaq. Hinaptinñataq chay preso kasqanku allpapi qanman kutirikamuspa ruegakamusunkiman kaynata: Huchallikurunikum, mana allintam qampa contraykipi ruraruniku, nispa. Sichu preso pusasqa kasqanku allpapi kachkaspa, tukuy sunqunkuwan hinaspa tukuy vidankuwan qanman kutirikamunmanku, sichu abueloykuman qusqayki allpa lawman, utaq akllasqayki llaqta lawman, utaq kay qampaq rurachisqay templo lawman qawarimuspa mañakamusuptikiqa, qanmi uyariykamunki hanaq pacha yachasqaykimanta. Mañakamususqaykitamá favorninkupi ruraykunki. Pampachaykunkitaqmi contraykipi huchallikuq runaykikunatapas. Chaynaqa Dioslláy, kay lugarpi mañakusqaykutayá uyariykullawayku hinaspa atiendiykullawayku. Dios Taytalláy, samanayki sitiomanyá qamqa riypuni. Atiyniki qawachiq baulnikiwanyá yaykuypuni. Dios Taytalláy, sacerdotekunapas pachawan churakuchkaq hinayá salvasqa kachunku. Qanman sunqu runakunapas kusikuywanyá qaparichunku. Dios Taytalláy, aceitewan reypaq nombrasqaykitayá ama qipanchakuychu. Serviqniki Davidpaq kuyapayakuynikitayá ama qunqaruychu. 7 kaq capítulo. Salomón chay mañakuyta tukuruptinñataqmi hanaq pachamanta wichiykamurqa nina, hinaspam ruparurqa lliw kañanapaq animal wañuchisqanta. Ruparurqataqmi Diospaq wakin animalkuna wañuchisqantapas. Hinaptinmi Tayta Diospa kanchariynin temploman huntaykurqa. Sacerdotekuna Tayta Diospa templonman mana yaykuyta atirqakuchu paypa kanchariynin chayman huntarusqanrayku. Israelpa llapallan mirayninkunañataqmi nina wichiykamusqanta hinaspa Tayta Diospa kanchariynin temploman huntarusqanta qawaykuspanku qunquranpa kumuykurqaku losasqa pampakama. Tayta Diostam adorarqaku kaynata. Allin kasqanraykuyá Tayta Diosman graciasta qusunchik. Wiñaypaq kuyapayakuq kasqanraykuyá Tayta Diosman graciasta qusunchik. Chaymantam reywan Israel casta llapallan runakuna Tayta Diospaq animalkunata wañuchispa adorarqaku. Rey Salomonmi Tayta Diospaq wañuchirqa 22,000 bueyeskunata, hinaspa 120,000 ovejakunata. Chay animalkunaqa karqa Dioswan allinlla kasqankumanta ofrendam. Chaynatamá reywan llapallan runakuna Diospa templonta dedicarqaku. Sacerdotekunapas imam ruranankutam rurarqaku. Chaypitaqmi kachkarqaku Leví casta runakunapas Tayta Diospaq tukanantinkama. Chaykunataqa rey Davidraqmi rurachirqa Tayta Diosman graciasta qunanpaq. Chay takiqa karqa, payqa wiñaypaq kuyapayakuqmi niq alabanapaq taki. Sacerdotekunamá cornetillankunata tocarqaku Leví casta runakunapa chimpanpi. Israel casta llapallan runakunañataqmi sayachkarqaku. Rey Salomonmi Tayta Diospa templonpa ñawpaqninpi kaq patiota Diosllapaqña sapaqcharqa. Chaypimá kañarqa lliw kañana ofrendakunatawan Dioswan allinlla kasqanmanta ofrenda animalkunapa wirankunatapas. Chaynataqa rurarqa broncemanta rurachisqan altar taksalla kasqanraykum. Lliw kañana ofrendakunapaqpas, kawsay ofrendakunapaqpas, chaynataq wirankunapaqpas manamá hayparqachu. Chay tiempopim rey Salomón rurarqa hatun fiestata huñunasqa Israel llapallan runakunawan. Paykunam hamurqaku Hamat llaqtaman yaykunanku qasamantaraq, chaynataq Egipto sutiyuq chaki wayqumantaraq. Hamurqakuqariki 7 punchaw fiestata ruranankupaqmi. Pusaq kaq punchawpiñataqmi rurarqaku hatun huñunakuyta. Chaytaqa rurarqaku 7 punchawnintinpuni altarta dedicasqankuraykum. Chaynataq huk 7 punchawtawanraq hatun fiestata rurasqankuraykum. 7 kaq killapa 23 punchawninpim rey aviarurqa runakunata wasinkumanña ripukunankupaq. Paykunaqa tukuy sunqunkuwanmi kusikurqaku Davidpaqpas, Salomonpaqpas, chaynataq Israel casta runakunapaqpas Tayta Dios allinkunata rurasqanrayku. Salomonwan Dios contrato rurasqanmanta. Tayta Diospa templontapas, kikinpa palaciontapas, chaynataq tukuy ima ruray munasqantapas qespirachiptinmi, payman Tayta Dios tuta rikuriykuspan nirqa: Uyariykuyki mañakuwasqaykita, chaymi kay sitiota akllaykuni animalkuna wañuchina templopaq. Chaynaqa, sichu usyarachimusqayrayku mana paramuptinqa, otaq aqarwaykunata kachaykamuptiy chakrapi tukuy kaqkuna mikuruptinqa, otaq runaykunaman peste unquykunata kachaykamuptiyqa, hinaptin alabawaqniy runaykuna humillakuspa ruegakuwaptinqa, hinaspa tukuy mana allin kawsasqankumanta wanakuptinkuqa, ñuqam uyarimusaq hanaq pachamanta, hinaspam pampachasaq huchankuta. Allpankutapas hina ñuqataqmi allinyachisaq. Kunanmantapunim kay sitiomanta mañakamuwasqankuta atencionwan uyarisaq. Kunanmi akllakuspay ñuqallapaqña sapaqchani kay templota, sutiy wiña-wiñaypaq riqsisqa kananpaq. Tukuy tiempom kay templotaqa nanachikusaq. Sichu taytayki David hina ñuqapa qayllaypi kawsaspa tukuy kamachisqayta ruraptikiqa, chaynataq reglamentuykunatapas hinaspa decretuykunatapas kasukuptikiqa, taytayki Davidman nisqaypi hinam gobiernoykita takyachisaq. Paymanmi nirqani, mana tukuytam qampa miraynikikunamanta Israel nacionpi gobiernananpaq qari kanqa, nispa. Ichaqa sichu qamkunapas ñuqata qipanchakuruspa qusqay decretuykunatawan kamachisqaykunata mana kasukuspa huk dioskunataña qatispa adoraptikichikqa, ñuqam qarqurusqaykichik qusqay allpamanta. Kay ñuqapaq sapaqchasqay templotapas chinkarachisaqmi, hinaptinmi llapallan runakuna penqaspa burlakusunkichik. Kay suma-sumaq templotapas purmasqataña qawaykuspankum haykam pasaqkuna admirasqallaña tapukunqaku. Imanasqamá Tayta Diosqa kay naciontawan kay templotaqa kaynata rurarun? Nispa. Hinaptinmi uyariqninkunañataq ninqaku, abuelonkunapa yupaychasqan Tayta Diosta saqerusqankuraykum chaynaqa kachkanku. Paymi Egipto nacionmanta hurqumurqa, ichaqa chay runakunaqa huk dioskunataña qatispam adorarqaku, chaymi paykunamanqa Diosninku tukuy kay mana allinkunata aparamun, nispa. Pusaq kaq capítulo. Salomonpa wakin rurasqankunamanta. Rey Salomonmi Tayta Diospa templontawan kikinpa palacionta rurachirqa 20 watapi. Rey Hirampa qusqan llaqtakunata musuqmanta hatarirachispanmi chaykunapi churarqa Israelpa mirayninkunata. Chaymantam Salomón rirqa Soba lawpi Hamat llaqtaman, hinaspam chay llaqtata dueñochakaramurqa. Musuqmantataqmi rurachirqa chunniq lawpi kaq Tadmor sutiyuq llaqtatapas, chaynataq kawsaykuna waqaychanan Hamat lawpi rurachisqan llapa llaqtakunatapas. Musuqmantataqmi rurachirqa hanay lawpi kaq Bet-horón llaqtatapas, hinaspa uray lawpi kaq Bet-horón llaqtatapas, chaynapi murallasqa hinaspa cerrojusqa punkuyuq llaqtakuna kananpaq. Musuqmantataqmi rurachirqa Balat llaqtatawan kawsaykuna waqaychanan llapallan llaqtakunatapas, chaynataq carretakunapa kanan llaqtakunatawan caballokunapa kanan llaqtakunatapas. Rurachirqataqmi Jerusalén llaqtapi, Líbano urqukunapi, hinaspa enteron gobiernasqan allpapi llapa ima ruray munasqantapas. Puchuqraq Het casta runakunaqa, Amor casta runakunaqa, Periz casta runakunaqa, Hiv casta runakunaqa, chaynataq Jebus casta runakunaqa manam Israelpa mirayninkunachu karqa. Paykunapa mirayninkutamá utaq Israelpa mirayninkunapa mana chinkachiy atisqankutamá debaldella Salomón llamkachirqa kay libro qillqasqa kasqan tiempokama. Ichaqa Israelpa mirayninkunamantaqa manam pitapas debaldillaqa llamkachirqachu. Paykunaqa karqaku soldadokunam, reypa yanapaqninkunam, capitankunam, carretankunapi kaq soldadokunapa jefenkunam, hinaspa sillakuqkunapa jefenkunam. Rey Salomonpa rurachisqankunapi llamkaqkunata kamachiqkunam karqa 250 capatazkuna. Davidpa llaqtan sutiyuq barriomantam Salomón pusachirqa Faraonpa warmi churinta. Paytaqa pusachirqa paypaq palacio rurachipusqanmanmi. Salomonmi nirqa, Tayta Diospa baulninta apaykusqanku cuartokunaqa Diosllapaqña sapaqchasqam. Chaynaqa, warmiyqa manam yachanmanchu Israel nacionpa reynin Davidpa palacionpiqa, nispa. Rey Salomonmi Tayta Diosman ofreceq lliw kañanapaq kaq animalkunata. Chaykunataqa ofreceq templopa corredorninpa chimpanpi kaq rurachisqan Tayta Diospa altarninpim. Moisespa kamachikusqanman hinamá imatapas imam punchawllanpi ofrecerqa samana punchawkunapi, musuq killa fiestakunapi, hinaspa watapi rurana kimsa hatun fiestakunapi. Chay hatun fiestakunam karqa mana qunchuyuq tanta fiesta, semanakunapa tukuynin fiesta, hinaspa ramada ruray fiesta. Sacerdotekunatapas kamachirqataqmi taytan Davidpa kamachisqanman hina muyuyninpi ruranankupaq. Kamachirqataqmi Leví casta runakunatapas chaynapi ruranankuman hina Tayta Diosta alabaspa, sacerdotekunatapas tukuy ima ruraypi sapa punchaw yanapanankupaq. Punkukunawan cuentallikuqkunatapas kamachirqataqmi muyuyninpi sapakama punkukunapi kanankupaq. Kamachirqaqa Diospa runan Davidpa kamachisqanman hina ruranankupaqmi. Sacerdotekunapas chaynataq Leví casta runakunapas kasukurqakumá rey Davidpa kamachisqanpi hina imam rurananmanta rurayta. Kasukurqakuqa qori-qullqi waqaychana cuartokunawan imam ruraymantam. Tayta Diospa templon cimentachiy qallarisqanmantam Salomonqa tukuy imata rurachirqa qispichinankama. Chaynatamá qispichirqa Tayta Diospa templonta. Salomonmi rirqa Ezión-geber llaqtamanwan Elat llaqtaman. Chay llaqtakunaqa karqa Edom nacionpi kaq Puka lamar quchapa patanpim. Hirammi lamar qucha alliq riqsiq serviqninkunawan apachirqa buquekunata. Kacharqataqmi buquekunapi llamkaqkunatapas. Paykunam Ofir lawta rirqaku Salomonpa serviqninkunapiwan, hinaspam chaymanta apamurqaku rey Salomonman yaqa 15 tonelada qorita.